my channel, yaitu di Challench. Kali ini kita akan melakukan slime challenge. Yang dipakai untuk challenge lem. Kita pakai lem fox. Itu nggak challenge ya. Yang lem fox kita barengan, slime activator barengan, dan juga baby oilnya. Baby oil challenge. Nah, ini biore. Yang lainnya challenge. Kecuali lem fox tadi sama slime activator ya. Oke, dan bedak. Oke, cukup. Baby oil udah. Dan wadah started. Oh ya, wadah dan mengaduk juga ya guys. Let's get started. Ini udah kita sweet dulu. Ini kocok-kocokannya ya, semuanya ada di dalam sini. Oke, dan rock paper scissors. Oke, aku menang. Dan aku bakal ngocok duluan. Lemnya udah kita masukin. Oh iya, Oke, pertama-tama kita masukin lem ya. Kalian bisa pakai lem clear dulu, tapi kita karena kita lagi kehabisan clear dulu, jadi kita pakai. Kita lagi buat video. Tapi aja ntar kalau ada yang nelpon kasih ini bun ya. Ya.